Сәләм, беҙҙең кескәй дуҫтарыбыҙ! Хәлдәрегеҙ нисек, бәпестәр? Беҙ һеҙҙе бик ныҡ һағындыҡ. Һәм һеҙ ҙә беҙҙең спектаклдәребеҙҙе һағынғанһығыҙҙыр тип уйлайбыҙ. Күп тә үтмәй, беҙ һеҙҙең менән йәнә беҙҙең театрыбыҙҙа осрашасаҡбыҙ. Әлегә беҙ һеҙгә әкиәттәр уҡыясаҡбыҙ. Бөгөн мин һеҙгә ялҡау бесәй тураһында әкиәт уҡыйым. Ялҡау бесәй. Борон-борон заманда бесәй урманда йәшәгән икән, ти. Ул бик ныҡ ялҡау булған һәм бер ҙә генә ҡышҡа әҙерләнмәгән. Шулай итеп, йәй үтеп китә, көҙ килә. Бесәй бик ныҡ асыға, өшөй һәм төлкөгә килә. Мыяу, төлкө, әйҙә бергә йәшәйек әле, ти бесәй. Төлкө ризалаша һәм бесәйҙе үҙенең өйөнә индерә. Төлкө ҡышҡа әҙерләнә башлай, ә бесәй ул арала мырылдап йоҡлай ҙа йоҡлай икән, ти. Йоҡлай ҙа йоҡлай икән, ти. Төлкө асыулана ла бесәйҙе өйөнән ҡыуып сығара. Бесәй күп тә уйлап тормай, терпегә килә. Мыяу, терпе, әйҙә бергә йәшәйек әле, ти бесәй. Терпе ризалаша һәм бесәйҙе үҙенең өйөнә индерә. Терпе урманға сысҡан тоторға китә, ә бесәй ул арала мырылдап йоҡлай ҙа йоҡлай икән, ти. Йоҡлай ҙа йоҡлай икән, ти. Терпе бик ныҡ асыулана һәм бесәйҙе өйөнән ҡыуып сығара. Улай булғас, бесәй өкөгә килә. Мыяу, өкө, әйҙә бергә йәшәйек әле, ти бесәй. Өкө ризалаша һәм бесәйҙе үҙенең өйөнә индерә. Һәм үҙе сысҡан тоторға китә. Әммә тотҡан сысҡанын бер ҙә генә бесәйгә бирмәй. Бесәй асыулана һәм өкөнөң балаларын ашай-ашай ҙа ҡасып китә. Өкө бесәйҙе ағас төбөндә табып ала ла суҡый башлай. Шул ваҡытта бесәйҙе кешеләр ҡотҡарып алып ҡала. Бына шунан алып, бесәй кешеләрҙә йәшәй икән, ти, һәм сысҡан тота икән. Бына шундай әкиәт, балалар. Һеҙгә оҡшанымы? Бына хәҙер аңлашыла инде, ҡайҙан беҙгә бесәйҙәр килгәне.